Zordi mo la pou rakont zot mo temwagnaz depi ki mo'nn konn Zezi. Sasan ki odebi mo ti enn tifi ki bien kolerik, donk mo pa ti permet ki personn, ki okenn dimoun koz mwa, mansionn mo nom. Dimoman ki sete an bien, sa me va. Me dimoman ki sete an mal, mo exploz de koler. Me mo'nn trouve, de jour en jour, de zane an zane, kouma mo'nn sanze, mo karakter inn sanze. Mo ti ena enn mank de konfians an momem. Sete fasil de fer konpliman aux-ot. Sete fasil pou dir, de donn bon konsey, trouv le bon mo, bon moman. Me zame mo ti ena kiksoz de bon pou momem. Sirtou kan mo'nn perdi mo papa tou petit. Mo'nn gagn linpresion ki mo lemond tou otour de mwa inn ekroule. Donk, mo ti ena enn relasion difisil ek mama, avek leser ki ti et vreman konplike. Nou pa ti kapav mintenir enn konversasion plis de 30 minit korekteman. Swa nou pa koze, swa li fini mal. E nou res dan enn silans total diran dezane. Ke se swa avek mama, je la konsidere kom ma maman, me san plis. Pa ti ena enn relasion ki solid, nou pa ti ena enn intimite antan ke mer e fi. Me kan Dieu m'a appris à pardonner, j'ai appris, e la mo'nn konpran ki mo'nn aprann a kontan li, mo'nn aprann a kontan mo bann ser, avek ek san zot defo, zot kalite, mo'nn ariv a rekonet ke ce sont mes sœurs et que c'est ma maman. Mo'nn aprann a fer konfians a momem. Se pa sinpleman kan lezot dir ki mo et zoli, ki mo kapav dir wi, ki mo zoli, me mo aprann a trouv set kreatir si merveyez ki Die dir dan so parol. Mo aprann defwa a konsey momem, a fer konfians dan momem, kot ena mwin de per. Mo pa dir ki li pa la, me ena boukou mwin de per. E mo trouv enormeman de sanzman, ke se swa dan mon antouraz, dan mwamem, dan ma vi profesionel e personel, ki avan pa ti ena, ti mank de stabilite, setadir se pilie ki nou dir Zezi, ki mo ti manke. Mo'nn atann mwa toultan a seki e peti, me kan mo get lagrander de soz ki Die finn fer dan mo lavi zordi, mo dir momem, me mo ankor dan letonnman. Toultan mo dir, donn mwa toultan enn tipti plas. Me mo'nn retrouv mwa toultan dan bann lie extraordiner, parmi bann dimoun extraordiner. Mo ti konsider mwa kouma le vilain petit canard de la famille, ki mo ti panse ki lezot osi get mwa demem. Me ofinal, mo'nn rann mwa kont se enn etiket ki momem mo'nn kole de mo prop lame. Se avek letan kot Die inn dir mwa, les sa de kote. Li ti difisil, mo les de kote, kan mo sorti andeor de lamezon, mo repran li, mo rekol li lor mo ledo. Non, lezot get mwa koumsa, mo lantouraz get mwa koumsa. E mo'nn aprann les Die dir mwa ki li kontan mwa. E antan ke fam, souvan nou dir, wi, nou le enn prev, me mo pa'nn bizin prev. Li'nn sifi sinpleman pou antann so lavwa e ki osi tande ki so leker li bat pou mwa. E se la mo'nn dir, me wi, mo'nn kapav inn perdi mo per teres, me mo ena enn Papa ki tou-pwisan, ki avan mem ki mo et ne, avan mem lafondasion dimond, li'nn kontan mwa, li'nn dezir mwa. Sete extraordiner de dekouver ki ena enn kikenn ki ti la, avan mem ki mwa mo et dan vant mo mama, ki li'nn kontan mwa. Mo ti toultan, mo'nn demann twa seki tipti, me to'nn toultan donn mwa seki gran. Me mo pa kontant mwa ke de sa. Seki mo anvi, se ki, mem si lemond kapav tann nou antan ki anfan de Die, mem nou lantouraz, nou pa anvi sinpleman, toultan mo dir, mo anvi ki lezot trouve, me ena moman, non. Li bizin dabor, toultan mo dir ki li vinn vizib, ki li koumans par mwa, avan ki li al ver lezot. Me zordi, mo dir ki mo ena plenn konfians an mwa. Mo kapav dir mo kontan momem, mo kontan mo lantouraz e lastabilite ki Zezi inn amene. Enn zafer ki zame mo ti ena. Lezot toultan trouv mwa bien souriant, bien zovial, me zot pa ti kone a linteryer de mwa ki ena, mo'nn esey toultan gard le sourir pou ki lezot pa port seki mo ti pe porte. Me kan Zezi inn dir mwa, me inn ariv ler pou ki to done, me mo'nn aksepte pou mo done. E sel de meyer kiksoz ki mo'nn kapav fer, se donn li mo lavi e donn li mo leker. Se sa mo temwagnaz.